Naragsak abaro nga tawen tayo amin kakabsat. Iti daytoy panang celebrar tayo, iti nasantuhan a misa, intay kaduan dagiti kakabsat tayo nga agyaman ni Mrs. Rosario Madriaga, Aguilar family, Buksit family, Lintaw family, Rogelio and Elizabeth Valdez and family. Pagyaman asagot tibiyag ni Sunny Night. Ni Mr. and Mrs. Francisco Rasca and family, Mr. and Mrs. Andy Dante, Mr. and Mrs. Denzel English, kastamat ngayon tayo kararagan, dagiti kararwa, da Venancio, Maria Teresa, Alejandro, Maria Teresa, Ruben, Bernard, Pablo, Paulo, Felisa, Fidel, Pedro, Ken, Andres. Kasama ti kararwa ni Susana Belmonte, ni Isidro, Rosalita, Rodolfo, Alfredo, Mirna, Ben, kastapay kadagiti kararwa ni Estrella Gerlan, Rodolfo Callejo, Agustina, Jason, Ken, Lucia. Tikararwa ni Mr. and Mrs. Joel and Cheryl Barroga. Pagyaman, the Mr. and Mrs. Joel and Cheryl Barroga and family. Para itikararwa ni Ernesto Balanza, Rosario Balanza, Rosana B. Irodestan. Tumakder tayo aming kakabsat. Kam amin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, daytoy apang kablaw miken ka, denggem inanadungo. Atoy am amin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, daytoy apang kablaw miken ka, denggem inanadungo. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken dagat, ti puso nakem kararwami, amin ken kaidaton mi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kumamit ken ka. Kita nga aldaw, rambakan tayo ti solemnidad ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios. Babaen ken kuana immay ti Mesias, ti narukop alubong napasanto, nagsabat ti langit ken daga, babaen ken Kristo. Napasanto tayo, na italo tayo, no man pa'y narukop tayo, intaluna tayo, daytoy a Mesias ni Apo tayo nga Kristo. Agyaman tayo kini Apo Santa Maria, ti panangitid na ti bagina, ti panagtudyo na, tapno mapasanto ti lubong tayo. Agdaydayaw tayo nga rod, kas panangirugi tayo mati baro atawen, sapay kumata mairugi tayo mati baro agasat, baro nga
bendisyon baro anam nama. Tapno nga rod may karita ang makiranod iti dati na santon a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin ko na tayo agkonpesarap iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga asika, mga asika, mga asika, apo. Mga asika, mga asika, mga asika, apo. Kristo ka siyan na pakawanen nakat di mo'y palubos akin ka may sinaan mga asika mga asika mga asika apo mga asika mga asika mga asika apo mga asika apo. Gloria iti Dios iti kangatuan it ditoy nagakapya kadagiti tatawan na imbag ti panag naknakemdan ibunan nagdaka itanlok daka pagrukba mandaka daydaya wendaka agyaman kamken ka kapu iti naindaklan adayag mo Gloria iti Dios iti kangatuan Apo Dios na ilangitan nga ari Diyos Ama aman nakabali namin ket sika apumia Jesu Kristo bugtong nga anak ti Diyos nga apo Cordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Dios iti kangatuan sika mangikat kadagiti
sika mahikat, kadagiti basbasol ti lubong, awatem tatay to'y araraw ni sika si tutugaw, iti makakanawan ti Ama, kaasya na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inted mo ti gameng ti panakaisalakan ti tao, babaen ti nabunga kinaberhen, ninenggasatan a Maria, ipaay mo ka di ta malakaman mi ti panangibaba iti berhen, iyata kenkwana, na ikari kami nga imawat iti gubayan abiyag, nga iso ni Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro dagiti numero. Imbilin ti Apo ken ni Moises nga inbagana ken ni Aaron ken kadagiti anak na nga aramaten da dagitoy asasao iti panagbendisyon da kadagiti Israelita. Bendisyonan na kayo kumati Apo ket aywanan na kayo. Kasya na kayo kumati Apo ket paraburan na kayo. Sikikita kumakada kayo ti Apo ket ikan na kayo iti talna. Kinuna ti Apo, no baliksenda tinagnagan ko a pagbendisyon kadagiti tattao ti Israel, bendisyonan nakto ida. Ti sao ti Apo. Kasya na kami o Diyos ken bendisyonan na kami. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawan na kami, kadi at si kakaasi, tapno maamuan, ti sangalubungan, ti pagayatam, ken ti bilig mo ang mangisalakan. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Agragsak kumakadagiti nasyon, ket agkantada asira rag-o, taawan idumdumam, iti panagukum mo, ket idalan mo dagiti amin na tattao ditoy lubong. O Diyos, dayawin da ka kumadagiti tattao. Wen, dayawin da ka kumadagiti amin na tattao. Bendisyon na tayo ti Diyos, itan o kumadagiti tattao, iti amin na suli ti lubong. Dito may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Ididintengen ti tumuto pa tiempo, imbaon ti Dios ti mismo nga anak na. Imaya kas anak tinatawan nga ina, ket nagbiag iti babaen ti linteg dagiti Hudyo, tapno subuten na dagiti adda iti babaen ti linteg, ket agbalin tayo nga anak ti Dios. Tapno maipakita nga anak na kayo iti Dios, imbaon na ti Espiritu ti anak na kadagiti puso tayo. Daytoy ti Espiritu nga umawag iti Ama, Amak. Ngarud, saan kan atagabo, nudiket maysakan nga anak. Ket gapu tanan anak na ka ti Dios, ited na ken ka dagiti amin nga adda, ken kuana, ang maipaay ka dagiti anak na. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos.
sa ukawapo tumdumgik tiyadipen mo adaken ka dagiti sa maka titiang nanayon na biyag Alleluia, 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 Alleluia. Adaken ka dagiti sa maka itetiyang nanayon na biyag. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti Bapay kawa po. Nagdardaras anapan dagiti agpaspastor ijay Bethlehem. Nasarakan da Maria ken Jose ket nakita dati ubing anak kaidda iti kulloong. Ket senarita dagiti agpaspastor ti imbaga ti anghel kadakwada maipapan iti ubing. Nasdaaw amin anak angeg ti impadamagda. Tinandaanan ni Maria amin dagitoy ket pinampanunot na anaimbag ida. Nagawid dagiti agpaspastor amang ikankanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios gapo kadagiti amin anangeg ken nakita da. Tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 nga aldaw, dimteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing, ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan ken kuana ti anghel sakbay ti pannakainaw na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning, Apo. Happy New Year. Nakablawan nyo man takaabayo. Happy New Year. Ulitin nyo, nohaan nga Happy New Year na tila ibagayo. New Year. Nohan nga Happy ta New Year na di New Year. Idi rabi gapota tibiyag miti kumbento. No kastoy nga New Year kada Christmas. Agaawid amin akakadwami. Agingana nga may santon ti niya po padi nga agmutmut taleng da kumbento uray no addamakan no may saka nga agmutmut taleng awam mo ti kadwam. Kaya napagasatan nakta sidag tabalay mi nagawid akmat. Sakbay ti alas 12 ado dagitay umay. Diya mo no mano nga motor day tay apan inikkan ti tambutso nga kasladram. Alay pinnaburburda tay bawal nga ro ti agpaputok. Di motor ti apan da inikkan diya mo andan sama inikkan ti tambutso da inikkan da ti tambutso na nga tay dakkel. Pinnawabwab babababababab. Apaya kano dayta iso pang silibrar da apaya pangikat ti malas. Pangikat ti malas. Ali nagpaot bababababab agingganan sa nga umapoy dagiti tambutso da ale pa burburda nga pa burbur. Kakunak pampanunutek kas ano nga pangikat ti malas hangkang agbirbirok ti malas apaya siyempre haan nga nakarimap day di motor bababa ipaot mo day ag madadail di black na day pak. Di ko addan sa nga gandaran hanggat nga minalas. Gidi ko ipaot dalata kada makalagit da andarin dalata dagiti nga rod babarito dagiti. Isu ti ko ala ibusen nyo amin nga gasolina yo. Hangat nga malas. Aggas-gasto ka ti awan ti kaipapanan na. Dila ayat mo nga pumasikat. Sa bagay ti Pilipino pasikat niya. Go! Wow, pasikat nga min ti Pilipino. Nakadado ti pasikat tayo netay babababababab nagado handada damo dagiti dadu pinitsure da apos ang silyasi nga handada di damo nagawis ti kaaruba kita inyo mabangliston madamdaman pinitsure da laeng anda makinan apay naghanda ka ti uri lang ka sa nga batya di damo makan
Pinaado nga ron. So nga rin nga, nadaduma datay nga ang Pilipino ka, adapas pasikat tayo niya. Naman, adapas pasikat tayo nadaduma. Ngala palubusan mon bay amon no nya dayta nga kina. Iti ko nakka, ala bumanabab dagi di motor dang umaniwat. Kakunada apaya pangikat kanu ti malas. Kino agberbirok damot ti malas. Agpapataray da nga nagpapaspas. Naka-araryak, awam mo helmet na dagitoy, awam mo ti ko ada, into no, na disgrasya, nakakasdya di ay siya, kanana ka, patulong naman, sa na kagurgura nga boy-boy na di Facebook, masyang ka di tao, ngam nadadumahang ka nga masyan nga talaga ta, patulong naman, tulungan tayo mamat, apaya na disgrasya, nakumatos, apaya nagpatapataray, sino nga di mayat nga mang tulong? No daduma ko nada ka mangpokaw ti malas, no daduma ka datay met ti mga aramid ti malas. Datayo laeng ti mang pagpagbalin ti biag tayo amalas. Ke nagasat tayo kun tayo ore ka manno nga baro atawon. Da kayo nga bitter nga tattao kita inyo. Mano nga tawon ti sinileri ng bakan nyo ti New Year-en. Apay nga malas lata biyagyo. Haan nga ti malas kada ti awan makwarkwarta na Hoy, mawatan nyaw. Haan nga ti malas dati awan makwarkwarta na, agbisbisin, awan ti kuana, uray nagsinad ang agasawa. Haan nga dagi ti malas, uray no adda kwartam, uray no mayat na biyag mo, uray mayat talugan mo, uray na pintas ti, uray adda amin kanyam. No pagbalin nga malas ti biyag mo, malas kalata. Ti kinaswerte no daduma addadtoy. Ti kinaragsak at datoy, awan ka dagita, at damat mabalimot agpaputok kamat. Kita ang nagpaputok. Da kami makatawon nga agpapaputok kam ta kumbento, aguuyok da amin. Iso ako nakala, New Year nga kanayon. Oray siya, may ramraman nak, ang malisa nagsapay. Numalagip ko, aguyak ang normal nga, oray likliklikak. Kita nyo, kamakauy. Paputo. Haano daduma kakabsat, ti biyag tayo, addadtoy, ayan ti kaunggan tayo. Ti kinaswerte tayo, addadtoy. Hangagaputa, awan makarkwartamin, malas kami, haan, ure awan makarkwartam, nopilyom ti agbalin ang naragsak ka. Nopilyom ti agbalin ang nagasat ka. Uray no awan ti awan, no pilyam ti agbalin nga nabindisyonan ka. Uray adda amin, guwapo lang orod talakay mon, agim imon kan to pay laeng, napintas mo ni bakit mon, ala ki irororoman mon to pay laeng, nagmayat mo ta pamilya mon, mahalas to pay la dahi a pamilya. Sino nga orod ti makapudpud no? Iso nga ti kinaragsak kinagasat nga kuna tayo kakabsat, awan ti external at dadtoy, at dangorod may nga istorya, dayay lalaki, responsible nga lalaki, na itid na amin, i-provide na amin para iti pamilya na. Kakuna dijay nang saludsod kanya na dijay pastor or padi da kunana naaramid mo laeng nilakay mo naitid na mo la amin nga pagragsakam. Kuna di babae dijay lalaki man ka very proud mo iri nana yes siguro kasi responsible lak man. Kunana di babae han nga imbaga nga won no saan uray no inted na amin. No pilyak ti agbalin nga miserable ti panagbiag ko, miserable to pay laeng. Uri mo nagkurang isuna, no pilyak ti agbalin nga naragsak kina nabindisyonan ti biag ko, nabindisyonan tulata. Kaibagbaga na, haan nga agrilay, jiragsak ken grasya iti biag na, ijay lakay na. Agrilay no anya deya adejay, kaunggan na. Kas ti biag tayo kakabsat, nagado di irregularities ti lubong. Nakabirok kayon ay ti lubong nga perfect. Bo! Awan! Danto pa'y nagibasad to ni ang kunana ni.
Kararagan tayo ti kararwa da Mr. and Mrs. Kasano nga kararagam da kararwa ti Mr. and Mrs. Kuno pagbalinam nga day laang ti mangdadaal ti lubong mon, madin ang pagilangit at dato pala kasawaya. Ngam na iso ti mang determine di biyag mo nga kaladay ti kuma gila nangag mo nga madi. Di mo nga matengel pagbalinam nga iso ti mangidagel iti biyag mo, malas tulat ta ti biyag mo. Iso nga tatako na tayo, New Year. Baro atawan, baro anamnama, dayta namnama. No awan ti namnama kanyamon, miserable ti biyag mon. Adda konflik, adda rigat, adda kaslaha mo masulsulbar nga problema, no awan ti hope nga sumangbay kanyamon, awan ti gasat, awan ti ragsak ti biyag mo. Naupay kan, namnama, addan tulat ta grasya ni Apo Diyos, addan tulat ta bendisyon ni Apo Diyos. Haang nga gapota naghanda ka ti amin nga prutas nga bukol-bukol, di ka pala panagyan, itay kasandyaan, di ka pala dinagsurti na kitaglaklako sandiyahan. Kasi nga bagon nga sandya, di apay handa ka tang nasurti na kita. Nagbubukol amin. Uri aghanda ka ti nagbubukol amin, no awan ti baro anamnama iti biyag mo. Addan tulat ta baro anamnama. Addan tulat ta baro nga pangabarwanan, mangnamnama kalatta. No napukaw mo tinamnama ko na tayo dayayan no awanan ti ho. Uri ka kwarta amin na kwarta. Uri ka posisyon mo amin na posisyon. No awanan ti baro anamnama. Adalabasit nga problema mo kay ison ti determine ti biyag mo, ay kamiserable deta nga biyag mo. Maikadwa, anya ti maikadwa nga pang mangted kada tayo ti kinagasat kinragsak faith, pamati. No adda namnamam sumurot ti pamati. Kasi no kami no kunam ko namnamaek nga maurnos daytoy problema. Masapol apatsyem nga ni Apo Diyos tulungan na ka iti dayta addan tulat ta. Ngam no napukawan di pamatim awanen kastoy milatan. Awanen hang aggargaraw ni Apo Diyosen. Awanen nakset ti pamilya kon. Awanen nakset ti future kon. Awanen ti panagbalbaliw no kunamon gapota awan pamatim ti grasya ni Apo Diyosen miserable ti biyag mon. Uray man no a New Year, uray no inya ti handam, uray agbado ka ti polkadats kada nalabaga kada kwa ti New Year kada awan lata. Timahan nyo nga namnamaun maay tima pamati hanyo mga patsyonan aka no 54 mon, 55 mon, kano 411 lati height mo kaaglagto-lagto ka pala ta dumahamot ten ang aday jayan balbalyam mo ten aday nga kararagan anya ka magkasla ka lamang lokloko mo nga di faith mo no iso timang determine nga apay nga addan namnamam ngamin at patpatsyam addan tulat ta grasya ni Apo Dios. Daytoy sakit ko Apo imbaga ni doktor haanen nga maagasan according to the doctor. Ngam na adda faith mo sa bali ti aggapo ken ni Apo Dios. Nam anya pamati nga rod dayjay mangnamnama ka ta adda pamatim. Awanen Apo nagsurrender ako napaya adda problema kanya problema jay kabsat ko jay pamilyami han nga agurnos. Magulon daytoy. No talaga nga tao na kani Apo Dios addan tulat ta pamati. Malagip yung arod ni naganan ni Zacarias ken ni Elizabeth manutawon nga engkarkararagan da ti ammuda na upay dan nga mapantulat ta dijay. Anya ti kang runaan na pay no gamin no awan ti namnamam awan ti pammatim isu dayjay mapukaw ti ayat. The three theological virtues. No awan ti namnam no mapukpukaw ti namnamam kurang di pamatim hammo nga ammo ti agayat. Apaya nga imot ka. Amuyo ti imot. Nakakita kayon ti tao nga imot. Oh. Nakakita kayon ti imot.
Napaya nga, tagi ko daytoy. Haang ko nga iruar, apaya, awan ngamin, awan tinamnamam nga adda sumangbay nga sabali nga aggaputi grasya ni Apo Diyos. Haam mo nga patsyan nga adda umay ti nga grasya na nga nabilbilag ngam sika, iso nga no dadduma, awan ti ayat mo, ti pampanunutem, di bukod mo. Kitaan nyo, handa mo ti agayat. Conflict, nagsimple nga banag. Agkakabsat, agiinnagom, agkakabsat, agririri. Ura di kadaanan nga balay, no mabalbalin, ragad jim, agpisi kayo. Awan mayat nga give up. Apaya nga na managing bubukod. Haan na mapakawan ni kabsat nagaputa agin innagom da. May sa nga mohon, ipaiyalis na, naglinis to di mohon nga makalkalin. Apaya nga managagom. Awang ngamin namnaman na nga, addan to pay dakdakkel agrasya. Awang gamin ti pamati na nga, aggaraw to ni Apo Diyos, iso nga mapukaw dayjay ayat. Maawan dayjay ayat. Awan namnamam nga, addan nalalaingam sika, awan pamati nga, addan nalalaingam sika, panang ipagarup mo, sikanti kalalaingan, hamo maikanti gundaway, dagiti dadduman, awan dayjay ayat. Ore ka no nagbubukol amin nga badom, ore ka nalabaga amin nga matamti kapupuyat, ore ka no ipapatim nga arkusan di balay mo ti nagpintas nga Christmas tree kada kuno, awang king kadagitoy, malas tulat ta. Uri ka no New Year nga inaldaw, no dayjay, no pilpilyam ti agbalin ang miserable ti panagbiag mo, pilpilyam ti agbalin analiday, main-insecure ka, umapapal ka, tadda nalalaing, hamu-ammo ti agayat, hamu-ammo nga i-give up, ay ka miserable tulat ta, uri ka umano a New Year, uri ka paputokam amin talapayag mo, aging gang agtuleng ka. Napay iso, ayat timang determine king ka, timang determine kanyam, adadtoy. No kabaalam, ti agtalek ni Apo Diyos, no mangnamnama ka, iti grasya ni Apo Diyos, adda pamati nga pudpud no adda iti biyag mo ket, kabaalam nga iti di, itulong iti sabali, ayatin iti sabali, New Year nga kanayon ti biyag mo, naragsak a kanayon ti biyag mo. Ngam ti panagkitkitam ti lubong ka, awan araramiden ni Apo Diyos, mistik da amin, siyakla ti mayat, hindi pa nagkitkitam tilubong ka, naupay kan tilubongan, lakayak maten apa, awan raragsaka mo na pa ya, senyora ka. Nagrigat nga kasarsarita da gitay, gaputat dari-ri na anak, apo, dari-ri na, kaslana kalairaman nga agsakit. Kapag dari-ri na, mapay mabalin, mga agragsak kalat na. Mabalim mga agkat-katawa ka, uray no, agsakit ta, sika mo. Di karon na nasakit mo ka, awan na po nasakit, awan na po, dede. Natayon tinamnama, natayon ti pamati. Agragsak la dagiti ay ubingdan ka, kasla impiernon data nga balay apaya, diniterminan di sakit, dayjay buo nga pamilya. Mabalintay mo lata ti agkatawa. Ala New Year ko na tayo. Niya gamin timarambakan tayo tatakakabsat ka magka nga dayta New Year. Wen na ira nala nga agbaliw ti tawon. Ngam tirambakan tayo tata. Ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios. No kitaan tayo dadta amin. Napukaw ti lubong, managbasol alubong, naigamor iti basol alubong. Awan namnama dagiti tattao, ay haan, addaan namnama dagiti tattao ta impaltiing da idin nga umay to ti Mesias a mangisalakan, ngam ti pampanunutan da ti mangisalakan gubaten na amin. Haan nga pan nakaisalakan ti kinapakumbaba, haan nga pan nakaisalakan iti basol ti pampanunutan da, naikkan da iti addalat ta di jay namnama da, maikadwa addalat ta di jay pamati da, nga umay to ti mangisalakan. Kinapasamak, anya napasamak, ti tao nga managbasol, imay dinanon ti Diyos, babaan kini Apo Esos, inusar na ti bagi ni Apo Santa Maria, tapno maitanok ti tao.
Dahil tininamnaba da nga nakabaybayag, dahil ti pamati da nga nakabaybayag. Idi imma yun timmao, napanen dadtuyen. Ti ayat ti Diyos, gapo ti ayat na, imay natay dinanon. Iso na ti dimmanon, hantay nga imasidag king kuana, iso na ti imay dimmanon, numan pa'y nakapsot, ken managbasol tayo. Numan pa'y narukop, ken awan ti kaiskan tayo. Iso na nga mismo ti dimmanon. No makita yu DJ Guadalupe ti baro nga findings da no malalasin nyo. DJ naggapod di Mexico ingkay to sagiden. Naisagid ijay naidennes ijay original atil madayjay. Kagaputan da ito'y very meaningful. Kinakaadado ti saksakimaten da iti ladawan DJ Tilma. Day tagahanga printa ti tao. Imprinta ni Apo Santa Maria ijay kagay Tilma ni Juan Diego nga Aztec. Katinaudi nga findings na at the grupo nga mga adal daytoy nga ladawan. Idi inya nga tawon dayjay nakita da no microscope da matana kasla na picture ngamin adda dua tao nga nakita da ijay nagreflect ijay mata ni Apo Santa Maria kabagada ni Juan Diego ken dijay obispo. Juan Diego ken dijay obispo tinaudi nga nabirukan da ammo da jay barikas ti bala birhen daga di Aztec no kuman igurot wenno tingyan tayo wenno ita tayo da tayo Ilocano tayo kanya da nga Aztec di jay barikas simbolo ti birhen ngam nagbarikas ingato na kaya na nga sa uwan barikas mati masikog birhen a masikog. Tinaudi a findings da, di agpitpitik ijay tiyan na, nya na something ko mga divine, anak ti Diyos. Haan nga ordinary asikog, iso nga masikog ni Apo Santa Maria dita. Ka-divine na Diyosan, di adadtoy. Dayjay tinangted, idi nagsikog isonan ni Apo Santa Maria, day ta tinangted tinamnama, pamati, kinangibagati ayat ti Diyos dito'y lubong. Kano mamati tayo kini Apo Santa Maria, gaputa iso ti ina ti Diyos, day ta kinagasat na nga imay dito'y lubong, no dadduma, agbirbirok tayo matigasat. No dadduma, mamatpaay niya na ganan kasla, laksiden tayo pa'y ni Apo Diyos, kasla mo day tayo, pampanunutan tayo di kinagasat. Ngam tipod no kinagasat tayo, kakabsat, iso day ta itatao ni Kristo nga imay kanya tayo. Na ilumlum tayo nga tattao iti basol, kalpasan nga nagbasol ni Eva, di adan ken Eva, tawid ko na tayo. Ngam napagasat tayo babaan ken kuana. Kagapot adda kanya tayon day ta nga panakagasat, no dadduma, malipatan tayo met. Timot pakarikutan tayo dito'y lubong ti pampanunutan tayo. Di tayo mat nga agbalin nga naragsak. Tadagiti mo ambisyon tayo dito'y lubong. Dagiti problema tayo. Dagiti saksakit tayo. Isuda mo timang tengtengel kanya tayo. Isungarod nga kuna tayo tay damo. Ti kinagasat adad to'y puso. Ti kinaragsak adad to'y puso. Uray no anya mapaspasamak dita pamilya. Anya problema. Uray anya nga pakarikutan. No pilyom ti agbalin ang naragsak. Agbalin ka naragsak. Uri ka, adda kanyam amin. Professional na kita anak mo. Adda amin kadakwa na magatang mo takayat mo. Nupilyam ti agbalin nga naliday kin miserable ti panagbiag mo. Agbalin ang miserable ti panagbiag mo. Uri ka adda amin kanyam. Uri ka no milyon-milyon. Tadad nga urno nga mga kwartam. No pagbalinam ang miserable ti panagbiag. Miserable to pa'y laeng Adda na damdamag ko. Diyak nga amok gitao ng hanak nga ammo o na damdamag ko milyonaryo gaputa adda manukan na anya na ganan hanga gumasgas taw tisidada bigat aldaw malam itlog milyon ti kwartada nga tila kano ammo da nga sidaan itlog apaya napiyatahan da nga gatangan kaurayan da di biagdan nga matay da nga itlog latsin sindada apaya sayang. Kaya ito kwartadan.
Di da pa maiturti mapanmangan akas pamilya anyang urti si dada itlog mabalimot lining ta prito torta lining ta prito torta lining ta prito torta anya lati lubong mumutten. Kano oray ka no milyon ta kwarta no mapagbali ng mga miserable ti panagbiag mo no pagbali ng mga narikot ti biag mo awan tulat ta. Iso nga di kunanan ti kinaragsak agdepende dito ihan nga agdepende ijay. Tigi kinagasat, agdepende dito, ihang agdepende dijay. Api gaputa, na iturog mo. Gaputa New Year, ti banbanog mo, na iturog mo, hanggang nga nagturot-tot, hanggang nga nagpaputok. Hamo na ramanan ta linutom nga mabangliston, ipadawa mo, agpipinadawat kayo mat. Padawa yung tatapansityo, 30 minutes before, darsem nga kanan ko namon, 30 minutes mata mabangliston. Kaapay no, naliwayam di yata nakaturog katibanog mo, hanggang nagasaten. Malas tilubong mo, haan, adatoy. Adatoy ti kinagasat. Adatoy ti kinaragsak. Haan nga agdepende ijay. Hanga, datayo mo gaming nga Pilipino, diya ka mo, nakahililig tayo. Kaslala agdepender ti kinagasat tayo, no baruta sapatos mo, nangina tabadom, isumula iso nga badong masapol nga signature pa ilaeng mat. Kapay mabalim mo ti lokal. Kunang na pa may sa dikalman agpapakutix da. Apayamot, nagasgasat nga New Year apo, kada kam nga agkut-cutix, minalas kamlatan. At dapay na pan nagpariban ka no, piman, allowance nila kanya, han nga allowance, honorarium nila kay na nga tanod, na pan nagpariban, piman, awanan ti paghandada, apaya, nagasgasat, father, nyagraraman. Hangan na may mayat kumanog, gatang mo tinagsasangwan yon, nagraragsak kayon, apo nakaribanan, umay makimisa, bangking di ulo na, kasta nga magmagnan ni. Apay dagay no datayo magami no daddo ala naggasat da apaya ala baro jilugan da. Di mo laam mo baka dagay naglugan ka di da pay agsarsarita. Agsarita da nga intan. Una na laji babae na pandang agpaiso makimisa agjago ngem ji puso da nagaddayo. Piapay kanyam nga rusi lang nga motor ta rumakarakop ni bakit mo ko at least nakarakop. Nakamotor kam lang amin, father. Di mo ammo baka nadagdagat pa jiri nayo. Tatibuteng mo nga mawarada nga motor ka, nakarakop ka na lalay nga tanay. Nga baka nga di nagkalugan nga ko ng mga apalam ka, gaputan na mayat na kwada ka, baka nagaddayo mo jiri nada. Ammo. Tikinagasat adda ditoy. No adda pamatim kini Apo Dios, mabalim mo agbaling nga naragsak. No adda namnamam nga dagita problema, anyaman nga pakarikutam, addan tulata namnamam nga masolbar amin dagita, adda ti kinaragsak. No adda no ammom pay laeng ti agayat. No ammom pay lang ited gapota ammom nga subadan ni Apo Dios dayta nga ayat mo kini kabsat mo, adda ti kinaragsak. Makatulong mo dagita dekorasyon ti biag, luglugan, balay, posisyon, adal, makatulong mo dagita. Ngam no isuda mangidagel king ka, ay baka na malmalas ka. Iti kinagasat tayo, ulitan tayo, iti panagsikog ni Apo Santa Maria, intal una ti kinatao tayo, uray nakapsot tayo, mabigbig mo ladaytan, nagasat kan. No maipapusom laday tapyas tatayo tatangal daw nga ni Apo Santa Maria ina ti Dios. Nagsabat ti langit ken daga. Babaen ken kuana, nagasat kan. Hindi pa ila pakarikutam, dagiti pa ila inya naganan dekorasyon ti biag tayo. Kaminalas ka Uri kadda amin kanyam nga adda. No ti pusom ke bitter mat, no ti pusom ke inggit mat, ti pusom ke galit mat, ti pusom ke managapal, han nga mamakawan, malas kalatta. Uri ka mano nga patit, kada mano nga paputok. Uri ka no niya ti ibadbadom na di mamubalbalyan ta pusom, malas. Ala nagasat tayo, nanamun tayo, addalat tanam nama, adda pamati tayo, addalat tanam nama, no agay ayat ka, nagasat ka. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin.
ana marswa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita ken iti maymaysa nga apo ani Kristo bugbugtong nga anak ti Dios nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo Dios sa nagtao diti Dios silaw a nagtao diti silaw napaypayso a Dios sa nagtao diti napaypayso a Dios naianak saan a naparswa Dios sa kasmetlaeng iti ama ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda gapo kada tayo nga tattao ken gapo ti pannakaisalakan tayo immulog ang naggapo sa dilangit ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Kastamet ana ilan sa iti krus gapo kada tayo idi panagturay ni Poncio Pilato nagtutuok ket na itanem. Imuli sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen as sidadayag tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biyag isu agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati akmet ti iglesia amay maysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan iti panangaklon ni Apo Santa Maria iti awis ti Dios nga agbalin nga ina ni Apo Jesucristo na Apo Jesus imay ni Apo Jesus Dios nagbalin a tao malaksid asaan anamulitan ti basol imay ni Apo Jesus a nakipagbiag kada tayo ngem saan anatnag iti basol Emmanuel adda kada tayo ti Dios kasimbaan agimong dagiti mamati intay iroknoy iti Dios dagiti karkararag tayo ket iti tunggal panggep ko na tayo Ave Maria nga ina ti Dios ikakaasi na kami ita ken iti agnanayon. Ikararagan tayo ti maymaysa Santa Iglesia Katolika, Apostolika, ni Santo Papa Francisco, dagiti amin nga obispo, papadi, religyoso, ken diakono. Sapay kumata babaen ti panangibabaet ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios, agtalay na edda anapasnek iti misyonda, amang ikasaba iti naimbag adamag, ti baro a biag, ken Apo Jesucristo. Kumararag tayo iti Apo. Ave Maria nga ina ti Dios ikakaasi na kami ita ken iti agnanayon. Ikararagan tayo dagiti amin nga inna ken amay ti pamilya nang runa ditoy parokya ken ili tayo. Sapay kumata aramiden da dagiti akemda amang tubay agserbi ken mangdungo kadagiti anak segun ti pagpatulad ni Apo Birhen Santa Maria. Sapay kumata agbiag dagiti amin na pamilya iti nalinteg a kananakem. Kumararag tayo iti Apo. Ave Maria nga ina ti Ikararagan tayo dagiti amin nga inna ken amma ti pamilya nga agsagsagaba iti narikot a problema. Nang runa ditoy parokya ken ili tayo. Sapay kumata babaen ti panangikakaasi ni Apo Birhen Santa Maria nga ina ti Dios malasatan da dagiti problema adimteng iti biagda. Sapay kumata agbiag asirarag uken si kakapya dagiti amin na pamilya. Kumararag tayo iti Apo. Ave Maria nga ina ti Dios ikakaasi na kami ita Ikararagan tayo dagiti amin nga agsagsagaba iti nakaro a sakit iti bagi ken panunot nang runa ditoy parokya ken ili tayo. Sapay kumata babaen ti panangikakaasi ni Apo Birhen Santa Maria mapaimbagda iti sakit. Sapay kumata agsubli ti simbeng ti panunot ken nasalun at abagi. Kumararag tayo iti Apo. Ave Maria nga ina ti Dios ikakaasi
Ikararagan tayo dagiti aggugura a pagilian ken aggugura a pamilya. Nang runa ditoy parokya ken ili tayo. Sapay kuma ta babaen ti panangikakaasi ni Apo Birhen Santa Maria, dumteng ti putno asa nga lubungan a kapya. Ket sumangbay ti kapya kadagiti amin a pampamilya. Kumararag tayo iti Apo. Ave Maria, kaasi na kami, itakin ti Agulimek iti apagbiit, ket iyebkas ti bukod a kararag para iti bukod a bagiken pamilya. Kumararag tayo iti Apo. Manangasi nga ama, agyaman kami, tagapukin ni Apo Santa Maria, nga ina ti anak mo, napasanto ti lubong mi, dawatin mi, tagtultuloy, nga pamindisyon kim pamagasat mo kada kami, ti panagtalinood ni Apo Jesus, iti pospuso mi, tulungan na kami nga agbalin ang naragsak, babaen di pa nang bigbig mi, ti kaaddam nga agnanayon kada kami, dawatin mi daytoy, gapumetlaeng ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Amin o Apo nga insagot mo, nam ay kenrigat, wen amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy amisa a pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ti bagiken daram. Bunga ti bannog ken linget mi, idaton mi taltar, hanap nuan sudi, amin naragsak ladingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga Apo mi. Iti daytoy amisa a pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ti bagiken daram. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awatin na kumadagiti adaton kadagita imam, ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryahan tinagan na, ken kastamit a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, sikat ti mangirogi, ken mangitongpal ti amin ana imbag. Agragsak kami itaas solemnidad ni nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Diyos, ket isu ti pakairogyan, ti pannakaisalakan mi. Ipaay mo ka di, takastamet nga agragragsak kam to, iti panaglakam mi, ti pannakaitongpal to, dahito yung metlaeng nga pannakaisalakan ti langit, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Nagdadan stagay ti Apo. Agyaman tayo, iti Apo, a Diyos tayo. May karigit umin. Pudno unay a maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami. Iti amin a tiyempo, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Ket idaydayaw da ka, ibunannag da ka, itantanok da ka, iti daytoy a piyesta, ninenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Diyos. Ta iso babaen ti aramid ti Espiritu Santo, sinikog na ti bugbugtong nga anak mo, ket din idinto ta dinamet na pukaw ti sadya ti kinabirhen na, impas ngay na itilubong ti agnanayon asilaw, nga iso ni Apo mi a Heso Kristo.
Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amina parswa. Ti langit ken naganap nuda, iti pakay daydayawam. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Husana iti kangatuan. Husana, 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 Husana iti kangatuan. Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, ta daytoy ti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy ta daytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo, ang inggay ti iyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi, ti ipapatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakiranod iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na Diyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na.
dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo. Tunteng kumatipagaryan, matungpal kumapinakin mo. Dito'y daga akas sa dilangit. Item kadakam ti aldaw dito'y ti kalenmi, ti patinayon nga aldaw pakawanen dagiti basbasulmi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasul kada kami. Inakamet baybayan nga umanugo iti suliso ket isalakan nakam iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga ti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon na din tuwag sarday. O Apo mi Jesu-Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit. Iti napakumbaba kinapnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Peace be with you. Kordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan,
Diyos sa mangiikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asika kada kami Kordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan item kada kam ti kapya item kad ti kapya Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanya, unti may salay na sa mapaimbag tuntoy kararo. Apo Jesus may ka dito'y puso kag naed ka ikutan to'y biyak kukin kararwak tapno diyak to may sinakin ka iturong nakadua po tarabaye maladay to'y numo tapno ag serbi ka si pupudno aging gatungpal to'y biyag ko tati ayat mo isua puti biyag ko keti asim isua puti kired ko keti bilin mo isua puti bagnus ko ngagturong kinapudno tati ayat mo isua puti biyag ko keti asim isua puti kired ko keti bilin mo isua puti bagnus ko ngagturong kinapudno sila maputoy panunot ko pakirdem kadito'y nakem ko biyage mapuday to'y kinakurapay ko titalek ko ken kaidatun ko yawat ko ken katiamin ko usarem kada putoy adipen mo isurum ngagbiag itilinteg mo kinagtalek laeng ken ka uapo tati ayat mo isua puti biyag ko keti asim isua puti kired ko keti bilin mo isua puti magnus ko ngagturong kinapudno
ti ayat mo, isuwa po ti biyag ko, ket ti asim, isuwa po ti kired ko, ket ti bilin mo, isuwa po ti magnus ko, nagturong kinapudno. Uwa po Jesus, sumay ka, dito'y puso kang naet ka. Ikutan to'y biyat kukin kararwat, tapno diak to may sinaken ka. Iturong nakadua po, tarabaye maladay to'y numo. Tapno agserbi aka si pupudno, aging gatungpal to'y biyag ko. Tati ayat mo, isuwa po ti biyag ko, ket ti asim, isuwa po ti kired ko, ket ti bilin mo, isuwa po ti bagnus ko, nga agturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo inawat mi asiayat dagiti nailangitan a sakramentom, ipaay mo kadi. Tay paragpat dati agnanayon abiyag kada kami, nga agragsak, di panangrambak mi, ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti anak mo, ken inamit ti iglesyam, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti engganan. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon ti ayat ken kapya ti Apo. Naragsak a baro at awan tayo amin, Apo. Happy New Year! Tuy puso kidaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwak, kaputi Diyos sa mangisalakan kanya. Tanhalagip na nga adipen na, ket manipod ita awagan dakto anagasat, tuy puso kidaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwak, gaputi Diyos sa mangisalakan kanya.